Hello students, I welcome you all in our next session of INMO Flashback. So guys, my name is Lohit Jindal. I've done my BTech from IIT Bombay and I've been teaching mathematics for the past 9+ years since graduating for various competition exams like IIT JEE, KVPY, Maths Olympiad, all of them, right? So guys, what we are going to do in this today's session of INMO Flashback, in this series, we are solving previous year INMO questions starting from year 2000 one by one, right? So far we have reached up to INMO 2003. So in today's session we are going to discuss, as you can see in the title, INMO 2003 का हम fifth question करने जा रहे हैं, right? So guys, that fifth question is basically a mix of geometry and inequalities. जो question है, ठीक है, you'll be able to understand the question once you see it कि क्या करना है उसके अंदर. But guys, I'll suggest one thing again. I'll urge you guys to do one thing कि video please pause कर देना after watching the question. Pause the video and give your own attempt first. ठीक है ना? Because just watching the solution is not going to benefit you at all. सिर्फ solution देख के आपको कुछ भला नहीं होगा guys. Okay, you trust me on this thing. Please solve the question by yourself first. अपना attempt दो उस पे अच्छा सा, है ना? At least spend 1 to 2 hours on that question. जब तक नहीं होता तो, and then only watch the solution. Then it will give you immense learning from that. You'll get immense learning from that. अगर आपका solve हो गया तब भी, अगर नहीं कर पाए तब भी. I'll tell you the thing guys, अगर तो आपने खुद solve कर लिया, then it will give you a very good confidence, right? तो आपको बहुत अच्छा confidence gain होगा उससे, एक बात तो, क्योंकि you would have been able to solve an INMO question. अगर नहीं भी होता है, आपने 1-2 घंटे try किया, कोई problem नहीं है, नहीं भी हुआ, but once you watch the solution, you'll get an immense learning from that. And that learning will, no one can, snatch that learning from you. आपके पास वो learning हमेशा रहेगी और आपको बहुत अच्छा फील होगा अंदर से कि हाँ, आपको एक चीज नई सीखने को मिली है, right? Trust me on this. Please follow this method, guys. Don't see the solution straightforward. Okay? All right. So guys, I hope सबने attempt दे दिया है अपना अच्छे से. So this is the question. So guys, I wait for 2 seconds. So please pause the video and solve the question by yourself first. Attempt it by yourself. Then only watch the solution, guys. Okay? Pause it. So I hope guys सबने attempt दे दिया है इस पे अच्छे से. Now we will discuss how to solve this question. तो ज्योमेट्री का ज्यादा रोल नहीं है. We just have to use formulas. But otherwise it's a more of a question of, you can say, inequalities, based on inequalities. Okay? So what does the question say, guys? Triangle ABC has the sides ABC. Considering a triangle A1, B1, C1 with sides A plus B by 2, B plus C by 2, C plus A by 2, we have to show the relation between the two areas. Okay? Where this square bracket represents areas, right? Area of the respective triangle. तो वह सबसे पहले हम लिखते हैं for ABC triangle, right? You can simply use Heron's formula. S is equal to क्या होगा? Oh, I'm sorry guys. Okay, I'm sorry guys. So guys, S क्या होगा? S will be equal to A plus B plus C. Semi-perimeter is this. So according to this, your area of ABC will look like square root of S, that is A plus B plus C, into S minus, by 2 भी आएगा, right? A plus B minus C by 2, and similarly B plus C minus A by 2, and C plus A minus B by 2. That is what you'll get, right? S into S minus A, S minus B, S minus C आपका formula होता है. If you put in the values, this is what you'll get. Okay, let me write this down. ठीक है ना? तो ये आपका S formula आ जाएगा. So let's square it. और ये वाले 2, 2, 2, 2 नीचे 16 है, उसको left side पे ले जाते हैं. So what you'll get is 16 times square of the area of ABC. It will look like this: A plus B plus C, A plus B minus C, B plus C minus A, and C plus A minus B. This is what it will look like. So that is the first equation that we'll be using, right? First of all, ये हम समझ लेते हैं. That is the area of triangle ABC. Now similarly guys, if you pick up and write down the area of the other triangle A1, B1, C1. So let me show you what will be the semi-perimeter of that. Semi-perimeter क्या आ जाएगा? A plus B plus C plus A by 2, B by 2, C by 2. उसका 3 by 2 times हो रहा है overall. So 3 by 2 times of A plus B plus C by another 2. Right? So overall आप क्या लिखोगे?
सो 3/4 हो जाएगा. Okay, 3 times a plus b plus c by 4. That will be your s. So what will be s minus a? So s minus a minus b by 2. जैसे पहले वाले को लिखते हो, बाकी सब सिमेट्रिक आएंगे, ठीक है ना, लिखते हैं. So 3a plus 3b plus 3c by 2 minus a minus b by 2. So you see guys क्या आ रहा है, माइनस a हो रहा है तो माइनस 2a हो गया, that is will be a. 3c सेम रहेगा, 3b में से b माइनस हो गया, plus 2b. Oh sorry guys, there is a 4 here ना, sorry 4 आएगा यहाँ पे. So then it will change the dynamics. Okay, I will solving it wrong. So right, so 3/4a minus a आ जाएगा, वो तो a तो माइनस हो जाएगा नेट. Okay, let's see about c. b को देखते हैं. Okay, this will be minus a, 3b minus 2b, so plus b आ जाएगा, and 3c plus 3c by 4. So वैसे ये आपको मिल रहा है माइनस a प्लस b प्लस 3c. सिमिलरली आप माइनस b माइनस c by 2 जब करोगे, यू कैन अंडरस्टैंड द कॉम्बिनेशन दैट विल गेट, है ना. b को c डाल दो, c को a डाल दो, ठीक है. सो सिमिलरली ओके, व्हाट विल बी s माइनस b माइनस c by 2, राइट. यू कैन जज दिस नाउ. जैसे पहले वाले में a सब्ट्रैक्ट हो रहा था तो माइनस a हो गया, इसमें माइनस b हो रहा है तो माइनस b. ओके, b सब्ट्रैक्ट हो रहा था तो उसका प्लस हो गया, सो यहाँ पे प्लस c आ जाएगा, प्लस 3a by 4. दिस इज व्हाट विल बी s माइनस b माइनस c by 2. सो इसको एक काम करते हैं, s1 नाम दे देते हैं, अथवा इट माइट कंफ्यूज यू. दिस इज दिस थिंग, है ना, माइनस b प्लस c प्लस 3a. एंड सिमिलरली गाइज द थर्ड वन, s1 माइनस c माइनस a by 2 विल बी माइनस c प्लस a plus 3b by 4. So guys, using this thing you can write down the formula, okay, for the area of triangle a1 b1 c1. So see, a1 b1 c1 का एरिया क्या आएगा. सो स्क्वायर कर देते हैं पहले ही, है ना. सो स्क्वायर रूट हट जाएगा, सो स्क्वायर डायरेक्ट लिखते हैं, विल बी इक्वल टू s विच इज 3/4 टाइम्स a plus b plus c into 3, let's write it down, minus a plus b plus 3c minus b plus c plus 3a and minus c plus a plus 3b, and उनके नीचे क्या आएगा, by 4 and by 4. Right, this is what you are getting. तो इसको भी सिंप्लीफाई कर लेते हैं, 16 ही कर लेते हैं. तो लेट्स टेक 2 of the 16s, 4 into 4 on the other side. यहाँ पे 16 कर लेते हैं, राइट, सो दैट द लेफ्ट हैंड साइड जब आप डिवाइड करोगे सो 16 भी कैंसिल हो जाएगा. सो राइट गाइज, दिस इज द एक्सप्रेशन. सो नाउ हाउ टू सॉल्व इट फर्दर. सिंप्लीफाई कैसे करें, अब इनको कंपेयर करना थोड़ा डिफिकल्ट हो जाएगा, राइट. व्हाट वी कैन डू हियर इज गाइस, वी कैन सब्स्टिट्यूट दिस एज p, इस टर्म को p लिख लेते हैं, इसको q लिख लेते हैं, इसको r लिख लेते हैं, राइट. वी कैन डू दैट, वी कैन इजीली डू दैट, राइट. आपको उससे आइडिया समझ में आ जाएगा. सो बेसिकली व्हाट आई कैन डू हियर इज, आई विल सब्स्टिट्यूट a एज p प्लस q, b को q प्लस r एंड c को r प्लस p. दैट इज व्हाट आई एम गोइंग टू डू, ठीक है. सिंपल सा सब्स्टिट्यूशन करूंगा जिससे कि मेरा एक्सप्रेशन सिंपल बन जाएगा. एक्चुअली राइट नाउ दीज आर वेरी कॉम्प्लिकेटेड एक्सप्रेशंस, राइट. तो उनके कॉम्बिनेशन में लिखने के लिए आई विल सब्स्टिट्यूट, मैं नीचे आ जाता हूँ, थोड़ा स्क्रॉल डाउन कर लेते हैं. सो आई विल सब्स्टिट्यूट a एज p प्लस q, राइट, b as q plus r. Since these are side of the triangle we can do that, and c is r plus p, right. अगर मैं ये करता हूँ, now let's see what is the expressions of the two term areas. So first and second को देखते हैं अब क्या बन गया. 16 times abc का जो स्क्वायर है, what will it look like. इसको a plus b plus c तो पढ़ा रहने देते हैं, उसको नहीं चेंज करेंगे, we'll change the other three because those two are the same expressions in the, मतलब a plus b plus c सेम है दोनों एक्सप्रेशन में ना, उसको चेंज नहीं करेंगे. तो गाइज व्हाट इज a प्लस बी माइनस सी. सो a प्लस बी करोगे तो आप क्या होगा, a प्लस बी इज p प्लस 2q प्लस r माइनस r माइनस p. सो p और r कैंसिल हो गया, दैट विल बी 2q आई गेस, है ना. एक बार चेक कर लेते हैं. लेट मी नॉट राइट दिस डाउन कि p q r सीधा सीधा नहीं लिख रहे हैं, बट आई एम रिप्लेसिंग देम. सो व्हाट इज a प्लस b माइनस c. सो a प्लस b इज p प्लस q plus r minus p, so you will be left with 2q, correct. Similarly b plus c minus a, तो p और q cancel हो गए, you will be left with 2r, and c plus a minus b, c plus a, तो q and r will get cancelled, so 2p बचेगा.
So that is the formula for 16 ABC square, right? Similarly guys, दूसरे को भी लिखते हैं 16 times A1 B1 C1 का square, right? क्या आएगा? So that is 3 by 4 times A plus B plus C. Again we are not modifying that. हाँ, इसको करेंगे माइनस ए प्लस बी प्लस 3C क्या होगा? माइनस ए प्लस बी प्लस 3C. सो लेट्स सी दैट. ओके, b माइनस ए करते हैं पहले. सो q प्लस आर माइनस पी प्लस क्यू करेंगे तो r माइनस पी. ओके, r माइनस पी प्लस 3r प्लस, ओके मैं लिख देता हूँ साइड पे, रफ में लिख लेते हैं यहाँ पे. सो व्हाट इज b माइनस ए प्लस c? b माइनस ए इज r minus p plus 3c, that is 3r plus 3p. So that will give you 2p plus 4r, or 2 times p plus 2r, right? So this is 2 times p plus 2r. वो लिख लेते हैं into 2 times p plus 2r. ठीक है? Okay. Similarly next time is minus b plus c plus 3a. So वो भी लिख लेते हैं c minus b, that is c minus b is p minus q plus 3p plus 3q. So that we can understand 4p plus 2q. So 2 times q plus 2p, right? Similarly last one, a minus c. A minus c will give you q minus r plus 3q plus 3r. That's the last one guys. So आपके पास that will be 4q minus plus 2r. So into 2 times 2q plus r. This is what you have, and divided by एक 4 भी पड़ा हुआ है यहाँ से, ये वाला, right? So you can simplify something. So ये वाले 2 2's cancel करके ये 4 cancel कर सकते हो, and you cancel this 2 for this 4 for 2, right? So I'll write this down again. क्या बन गया finally? So 16 times A1 B1 C1 का एरिया जो बनेगा that will be 3 by 2 times A plus B plus C into P plus 2R into Q plus 2R and into 2Q plus R. Correct? So guys, now just divide them. इन दोनों को डिवाइड कर देते हैं. Let me name the equations. Equation number 3 and 4. So equation number 3 को 4 से डिवाइड कर देते हैं. So 3 by 4 will lead you to लेफ्ट साइड पे क्या बनेगा? ABC का स्क्वायर अपॉन A1 B1 C1 का स्क्वायर इज इक्वल टू, सी A प्लस B प्लस C कैंसल आउट हो जाएगा. सो ऊपर कितना है हमारे पास? 8 टाइम्स PQR. डिनोमिनेटर में कितना है? 3 by 2. सो 3 ऊपर 2 आ जाएगा. सो नीचे क्या आएगा? P plus 2R Q plus, oh I think I made some mistake somewhere. P plus 2R है तो Q plus, oh यहाँ पे 2P आना चाहिए था. Sorry guys, this is Q plus 2P, right? Q plus 2P into 2Q plus R, right? Or R plus 2Q, right? This is what you get. So guys, अब इसमें हमें मुझे इनइक्वालिटी वो क्रिएट करनी है 9/4 जो आ रहा था, एंड वी कैन वेरी इजीली डू दिस. कैसे? देखो, what I can assume is I can apply AMGM on this P plus R plus R, which is P plus 2R. ये वाले टर्म के ऊपर AMGM लगा रहा हूँ. P plus 2R divided by 3 will be greater than P into R square raised to power 1/3. Correct? So with basically what do I get? P plus 2R. तो आगे से हम डायरेक्ट लिख लेंगे P plus 2R is greater than equal to 3 times PR square raised to power 1/3. Right? Similarly, Q plus 2P will be greater than equal to 3 times QP square raised to power 1/3, and R plus 2Q similarly will be greater than equal to 3 times RQ square raised to power 1/3. है ना? आई होप ये तो समझ में आ रहा है. AMGM अप्लाई कर रहे हैं हम यहाँ पे. AM greater than equal to GM अप्लाई किया हमने यहाँ पे, राइट? सिमिलरली बाकी दोनों पे भी किया. सो गाइस, नाउ मल्टीप्लाइंग दीज थ्री, है ना, मल्टीप्लाई दीज थ्री एक्सप्रेशंस एंड व्हाट डू यू गेट? सी, इनको मल्टीप्लाई करके क्या बनेगा? P plus 2R P plus 2R Q plus 2P
and r plus 2q is greater than equal to 3 into 3 into 3 हो गया 27 and you see p into p square, pq का 1 by 3 बन रहा है, so that will just become pqr. Multiplication of the three terms on the right hand side will give you pqr. So guys ये तो आपका काम हो गया ना, that's it. इसको डिनोमिनेटर में ले जाते हैं. You will be able to say that 27 और rather pqr को लिखते हैं, सिर्फ pqr की वैल्यू लिख देते हैं. pqr divided by this expression which is p plus 2r, q plus 2p and r plus 2q, right, is lesser than equal to 1 by 27. So now what to do is, let's just replace this expression. pqr upon this expression की value आप यहाँ से pick कर सकते हो. You can pick the value of this particular expression from this point. Okay, so I'll replace it here. ठीक है, let's see क्या आएगा. What is pqr upon this expression? That is abc का square divided by a1 b1 c1 का square and some constants into 3 by 16. So into 3 by 16 is lesser than equal to 1 by 27. So it's almost done. हमें यही prove करना था. Let's take a1 b1 c1 to the other side and you can take the square roots as well. ठीक है. So let's see क्या prove क्या करना था हमें. Let's see the expression once. So I had to prove that a1 b1 c1 is greater than equal to 9 by 4 of abc. Okay. So let's take this a1 b1 c1 to the other side and 27 को इधर ले जाते हैं. So I'll be able to write a1 b1 c1 square is greater than equal to 27 into 3 by 16 times ABC square. So guys, all you have to do is take the square root from here. So A1 B1 C1 is greater than equal to 27 into 3, that is 9, 81 आ जाएगा, उसका square root 9 आ जाएगा, 16 का square root 4 हो जाएगा, will be greater than equal to ABC. So first of all guys, why I am able to do the square root? First of all, generally आप square root ऐसे simply नहीं कर सकते हो, because we know these areas are values are positive, right? So this is what we have to prove and this is what we have proven. 9 A1 B1 C1 का area जो आएगा, that will be greater than equal to 9 by 4 times ABC. Okay, and when will the equality hold true, guys? When will be the equality hold true? When P will be equal to Q equal to R. Equality will hold true for P equal to Q equal to R. Okay, मैं लिख देता हूँ. Equality will hold true when P is equal to Q is equal to R, है ना? जब ये हो जाएगा, and when if P is equal to Q is equal to R, it implies A equal to B equal to C. That means equilateral triangle. That represents equilateral triangles, right? अगर A equal to B equal to C हो गया guys, फिर तो सोचो ना, A plus B by C जो लिखी थी, so basically we are basically comparing the areas of two equilateral triangles with different dimensions. That's it. वो तो सीधा मिल जाएगा फिर आपको, right? So guys, that is how you will solve this inequality. I hope ये सबको समझ में आ गया guys, है ना? So nothing different, मतलब कुछ खास नहीं है, बस इसमें हाँ एक ट्रिक यूज किया हमने kind of, जो ये substitution यूज किया. That is this thing. That is the replacement of A, B and C into forms of P, Q and R. So that आपका calculation थोड़ा easy हो गया, जिससे कि देखने में आपका expression थोड़ा simple हो गया. Because by doing this substitution, आपका ये simple expression P, Q और R बन गए, है ना? 2Q, 2R and 2P बन गए. This played to your advantage, right? So that is the question of INMO 2003 guys. I hope ये सबको समझ में आ गया and सबका solve हो गया, right? I hope you understood this question, right? Alright guys, that's it for today's session. आज हम ये वाला question कर रहे हैं. So this was the fifth question of INMO 2003. So in the next video, we'll be doing the last question of INMO 2003 and we'll be completing the 2003 INMO, right? Alright guys, I hope सबको समझ में आया, मजा आया, okay? And thank you guys. We'll see you in the next video. Bye bye. Take care. So guys, we are launching our Maths Olympiad courses for this year 2022. So in which Abhay sir, Chetan sir and me myself, Lohit Jindal, will be taking these courses. So I'll tell you what are the features of this course guys. Okay. So first of all, this course will be started from the very basics. To accommodate that, we have kept 4 sessions a week. हम week में 4 session रखने वाले हैं, not 3 as we were previously doing it. तो 4 sessions रखेंगे जिसमें हम pretty much basics से pick करेंगे हर चीज़ को, ठीक है? It will give us that much time. Okay, so हम basic से करेंगे. That the sessions will be 4 times a week. Second thing,
you'll be getting good assignments like level wise assignments going from under pre-RMO level to RMO level in that assignments itself, right? तो लेवल वाइज असाइनमेंट होगा तो आप उसको इजीली अपना लेवल अप करते जा सकते हो, धीरे धीरे योर लेवल विल इंक्रीज ग्रेजुअली इन दैट, है ना, सीधा डायरेक्टली मुश्किल क्वेश्चन से आपको डील नहीं करना पड़ेगा। देन द थर्ड थिंग इज देयर विल बी डाउट सॉल्विंग ग्रुप्स ऑन टेलीग्राम, ठीक है, तो आपके रेगुलरली डाउट्स टेलीग्राम पे डिस्कस कर सकते हो आप, विद इन 24 आवर्स आपके डाउट्स सॉल्व हो जाया करेंगे, right? And then the next thing is that there will be tests, regular tests with exact same level, exact same kind of level, rather थोड़ा बहुत higher रखते हैं, but pretty much the same level and pattern of pre-RMO, so that you get ample practice of writing or solving a pre-RMO paper before the actual exam, right? So guys, if you are interested in these courses, in studying and understanding maths, आप लोग buy कर सकते हो ये वाला course, right? So this is the pricing for the course, guys. 20,000 course. The pricing of the course is that 20,000. But since we are starting early, like अभी बहुत कम, अभी थोड़ा टाइम बाकी है, so we are offering steep discounts. 55% discount पे. The cost of this course is 9,000 rupees. You can get registered and get this course for 9,000 rupees, जिसके अंदर हम आपको पूरा एंड तक लेके जाएंगे, ठीक है? Till the maximum stage you can get to in Maths Olympiad. And you can apply this code LJPRO, ठीक है, to get an extra discount of additional 10% on this 9,000 rupees, 8,999 के ऊपर आपको further 10% और डिस्काउंट मिल जाएगा। So the link is in the description box, आप रजिस्टर कर सकते हो बैच के लिए अभी से। So if you are guys interested in Maths Olympiad और पढ़ना चाहते हो पूरा शुरू से, so you guys, this course will be very very helpful to you, okay? Alright guys, thank you, bye bye.